Hei, faikauka nangla norong bagai tobui faimani khati ton mani norokno phunungna khnarenan bagai tobui phayo norok khnai mannai ngai mannai norok joto obobai bujiwi mannai जों kaisa bujinani moto srungjaknani moto aba herongna tüino जों nailiyano khnalayano hayada kei angkai buhai kuno chama nangma rok nile phunu gulak tamkai angkai koktang kothma koklop muni kothok aborok no tüise ang norokno kaisa khnarinani tei phunungnani musungo abono tüino angbo sboshoyo chesta khlai tongo phajai ke जों nailainai khnalanai tini norokni bagui ang sui tubui phaimani tubumani kaisa tongo abo hingkai koktang kwtal koklop kwtal a koktang koklop kwtal ni bumungkai nukhung eba songsar eba family eba poribar eda bihik bwsai bwsabutui abno hono nukhung hukung songsar family poribar abno tüino kaisa ang norokni bagui koktang kwtal suyinakha ke norok tabo abno khnai mannai nai mannai ang norok bagui tubui tongo phaiui tongo saui tongo phari haikai nailiyano tinini koktang eba koklop ni bumungkai nukhung songsar nukhung hukung songsar family eba poribar nukhung khaimaya saisung tongui thangnani kusungre kusung nukhung hinmani thung tongma kokya baksa abono wasi wansugya baksa abono wasi wansugye tongthoksa thongmang simi nailayo risitui layo walai bulayo nukhung no hingkai palthupsa joma bwsabutui bai buphabai buma bono se hino bini mung nukhung balo basakai je tongmung chamung nukhungle hino sasi sabjagya nogre sudi koksi khnaya buma borowo bwsa borowo horo thupru simino nogok jani musungtui jani tongthoktui haikhinyo thango bisi sallayui abono nukhung gor songsar hingya buibo borokno care khlaya kogwanjai bekhe hino gor songsar baksa nokni kok khambuo bazar nukhungno hingkai mafa thik nangnai bwsabutui phwrwngui mannai buma bufasi suwak nungkrak buma bufasi suwak mang nungui bazar dugano tirkhela thungui sare klaikhai wasi walaikha hindi rongin phaiting nanglaikha bwsabutuibo bonono swrungnai umor soksuya kharui thangsinai abodo nukhung abodo tongmung haile wngkha kahamno bumung buma bufasi sabjagraya buma bufasi sabjagraya tongmungsa mungrok slaijakbaya bwsabutuino tamo phwrwngnai suwak ta nungdi hinui saraknai nukhung mairang sabjaklai tongma bono se hino bono khakchangma bono se hino mano khakchangma इंग्रेजी bai hino family kamtangai chama hino mungkuli baksani nukhung gokroi shanti
baksa ni nukhung o kwrwi shanti taibo se ungo ulta o shanti tonga no kwrwi chana mai kwrwi deso wali hai deso subrwi sini nok nukhung jotoni tongthok sini nok nukhung no jotoni tongthok kaitor tongma bai busukchi naithok hindi bai hino gor poribar salok nai kaham nango driver sini nok ngkha ditiya sorgo aboni bagui ma phayo nogo nukhung no kyabo khatang ya kwrwi borok pun musuk phayo rwtharwi nok no khatango borok khatango kaijak thangphano para khatango bini bumung no nok nukhung hukung tabuk bobo hai nung ungna musung hambai tinini nukhung hukung songsar poribar family mani koktang rono paikha norok bahai ngjakha bahai nangjaka norok ni khawo norok aboni answer reply rina tapok di takhoro bukhoro norok subscribe kaisa rina rok tapok di mujo khlai ri jadi ahyon nayo rohoro abo hai hingkai bosung nglai gelak tamni hingkai norok ni bagui sem jengla khatungui hopung sapung thuya saike sui tongma ba hayada amo hai koktang takna rok suina rok belanya kutuk belanya kothin aba asuk kelaya sohosya nung jasapana rengnani manani musungdi February na sakachor nono riya ngakebu mangla hambai phaji amno teino ang norok ni bagui teibo kwtal buskango tubui phai tongo ani life ani itcha marok abrok no ke norok nasing tongdi khalogui tongdi norok nanyani ta saledi ta khaji ang norok ni bagui teibo khnato kaham to bi phengo hambai bye bye